La explicación científica convencional para el largo cuello de la jirafa gira en torno a la selección natural. Su magnitud les permite alimentarse de follaje que sus competidores no pueden alcanzar. Tienen una ventaja sobre otros herbívoros. Sin embargo, recientemente algunos científicos se han cuestionado si el cuello de la jirafa no es tan importante para su alimentación y es más importante para su selección sexual.